Desert safari-o sokbajok ding·a, balwa. Safari-chi re·na. Ia ready ong·jok, katingjok chinga. Ia ong·jok, 30 bajijok. Ia ready ong·jok chinga. Chinga. Ia genjiko ilo liquid nika, liquid. Ia Dubai-o i·bana ganda. Dubai-o i·bana je desert safari na gitchak gen. Kar matching. Nitogani? Matching kar. Safari-chi re·na senggi donga chinga da·o, chingni lobby-o. Chingni hotel-ni lobby-o. Inoni pick up dakna gari. Mismatching. Chingni ia gari bajok chinga re·na gita desert safari-na. Ui, chingni gari. Ui, chingni mande. Hello. Hello. How are you? Thank you, bro. Now, time to go desert adventure. To, da·ode chinga desert safari-chi re·engjok. Dubai-chi re·engimina, desert safari-chi re·engja jokonode, desert adventure ka·ja jokonode, Dubai roraman ong·jangana. To chinga da·ode re·engjok, chinga 2 days ago ticket kate donaming isongni package ra·a, ichade desert safari ka·nade package ra·gijade re·engna man·janga, to na·a premium-ba re·engna man·enga, premium-de na·a ia car-ko na·song sakgning saksan dongjokno indike book ka·na man·a, dakoban package-o re·engjokono six people isong ra·anga, to chinga deto sakgning, chinga sakgning dongaming, indikemina da·ba sakbri dingtang dingtang place-ni manderang dongaming. To chinga re·engjok da·ode desert safari ka·na. Ia ticket-o include dongaming dinner, indikemina camel rides, isongni cultural show, belly dance ine ninga. To chinga mo·aiko maiko nia. Ukode na·songna da·kancha video maybe mesoketna man·no. To ramao chinga da·ba ia Dubai frame-ni mikkang gita re·engjok aiao, ia Dubai frame on·dakpile ga·supile nika, yellow color, golden yellow, indike daka color. To ia nibo gimik car-rang inode desert safari-chi re·enga, gimik car. Gita rama re·enggipa maximum car desert safari jawarang package ra·emona Dubai roramna re·enga, isong desert safari-na gita re·enga. Chinga ino sakgning mande iako man·aming, Indian-ko man·aming, isongde Hindi-cha gopunga, indikemina driver-ba Hindi-chan gopunga, dakoba Pakistan-niming biade. Chingko salanggipa driver Hindi-cha aganengaming, indakoba Pakistanini, to chinga Hindi-cha ku·su aganenga, indikemina ka·dingaming. To chinga desert safari-ni nono sokbangjokming ua place-ona, batcha chingko desert safari adventure, desert adventure ka·etno uguba-chana, to anga ino ningaming chinga sokbangjok nimona. Ia na·song nietbo desert ba daka an·cheng, an·cheng, an·cheng bang·a desert-ode an·cheng, an·cheng gimik, an·cheng batcha mikkrong nietno uchana an·cheng. To excited ong·jokming chingaba, oh, badakno ia desert adventure nimona. Isong badakpilimina mo ia desert-rango bibal pang, mai mai pang bang·a pangrang ge·e donenga. Da saksa ningaming hai hai nimona desert safari-cha sokbaimona na·songna mesoketna jokni. Desert safari. Kancheng, kancheng, gitchak kancheng. Gimik Hasong-elo desert safari-ni bibin paltang paltangni company. Chini dingtangcha. 25 to 30 minute का ब्रेक होता है ना। अच्छा। गाड़ी चलाने के लिए ना, गेस्ट वगैरह वॉशरूम जाएंगे, फ्रेश हो जाएंगे। वो गाड़ी जा रहा है सीधा, देखो। चेक कर। अभी हम लोग 25, 30 मिनट का रेस्ट। 25-30 मिनट का रेस्ट होता है, उसमें फिर लोग जो मर्जी के फ्रेश होने के लिए होता है, वो क्वाड बाइक को नहीं होती, four wheeler bike चलाते हैं कोई, उसका टिकट उधर से लेना पड़ता है। जिसने चलानी हो वो चलाएगा, वरना बैठे रहेंगे, थोड़ा वेट करेंगे। Da·ano chinga ai, agni baipat gita round ka·e. सबके लिए ना, गेस्ट है ना, तो आप लोग उसको जो पैकेज में जा रहा है, वो खेमा जो है, उधर ही करेगा। हाँ, खेमा, आपका खाना, कैमल राइड और बेली डांस वगैरह शो, वो सब उधर है। उधर। हाँ, यहाँ पे सिर्फ आपका ब्रेक है, सिर्फ टॉयलेट वगैरह के लिए, चाय शाय पियो तो पी सकते हो। यहाँ वो टिकट लेके बाइक चला सकते हो, उधर बाइक है। एक्सपीरियंस के लिए लोग चलाते हैं। Explain ka·ong. खाने के लिए किधर बैठे हैं? खाने के लिए। इधर क्या है भैया? ये यहाँ पे अल मैदान मीटिंग पॉइंट है। आप बाइक कर सकते हैं, कोई भी उधर वॉशरूम, टॉयलेट, हर चीज़ है, सुपरमार्केट। यहाँ पे गाड़ी का Desert safari sokbajok ding·a, balwa. Ut, mama, ut. Ut, mama. Kai dong ut, mama. Dan chika gadono.